Kadom nili Samson teron lapen nili APHL silong law secretary sinan arpudeng don bom nili non jasmet lam kaning je kang tung mate ke boy kang tung ke lahen lo ake hai sar singing leng ASDC asongja po alangli nili tum party a president ake hai sar jai ka thar phan alangli lam kar bok nili news along na che theklong lapen social media long theklong posi nili hin pen alangli phan lam boy kipi lasi alangli pulo APHLC atum ke sik sidul ke chodor delu made sik sidul si hangchot autonomous state ke nangne pusi alangli nangkar bok lapen autonomous state ke ahok nangne vek lo latum ke sik sidul pe anda dor pusi alangli kaningje dangte lason alam konane kaningje do manele tum video clips do pulotang te nili phan personal along tame whatsapp long tame la bangso video nang lo tha lapen is son alang li ki pudulang je ka thar bakke lake kamang hu asongja poluku kachini ne constitution alam da chini ne pusi alang li karbok pon tang te tum charju sina inut IAS officer retired amunit lake IAS pulotang te Indian Administrative Service pulo itum kado kabeta chini borengan ke India ang bong ke kang tui nai boreng lo lake lapena akang tu yang deng ke civil service mangga velu dang te pinia charju sinang IAS kiman tang atum ke kilu pensi IAS kari krudun lo ma ke thek the pena jok IAS ciman unji baile tum charju sinang dasi number 1 nili akha searching leng phan reply ki pikang tung ke lahelo non pini IAS ke karbiang long chot kali kaprek notice angkang lapen India adet pini home department long kame claim tum da do dak secretariat long kame claim tum da do charju lam tha inte lahai secretariat lapen home department long kame claim tum ke IAS tum sai selo ande latum kilu no ma nangli si rada phan ke pamang hulo lake lapen nomor hini bangga lahelo APHLC tumke kapamang hu lok pusi pu rada phan kapamang hu tang te nili tum ke than jong si kapamang hu pulotang te sik sidul labangso aron alo kang chap drafting committee long a chairman komalo itum charjunang kokpo lapen sik sidul nang vekji pu komalo ke pudun hola bangso bharat chari mate sadhin long derapi 1947 api labangso constitution ke tokahut komama lo drafting committee long haladak ke dodon itum charjunang kokpo ake hai Dr. B.R. Ambedkar lapen sik sidul nang vekji pu komalo ke pudun ke notice men ke Reverend J.J.M. Nichols Roy tang de pininetum sik sidul alam si than bomlu Indian constitution alam si than bomlu ande jongsi labangso nilitum ke than jongsi chobai pulatang te ande sik sidul komalo ke tok halata chobai lonte ande pini India government pen labangso Indian constitution lapen sik sidul kaselam ke ante ka chobai lo malake lake nangli lam a the ave ong silake nangli tum a public aphan ke palu lake lasi nangli tum ke bangji langa bangke lason claim kulda nei posi nilihin penang chuning ridul lapen ako sonia lam mangala hello misinterpretation pen misrepresentation bonang ki pu sonia lam do misinterpretation pulotang te constitution along ke tok tang hormu si nangli tum rat phan kapamang ante pini ani nile tum konalo misinterpretation ke toke kosong deng lo nangli nang than nang kok lake reply pen tamin nangli ang chipinang kok lapen misrepresentation po bangke halada ki tok tang pen api purhi et pen rat aphan kaceklang dam thu lake kacho bai pusing pulo tang de pini sik sidul aron alo along neltum paragraph 20 tribal hawar patatum klardak pen pulo lapen than lo lapen council jakong angdeng pi hini angdeng sotrok sia teng pen voter list ta ke be ke chetom ha amen ing thanon po halada ki tok dolo lapen komat election thurji mala tanang tum pele council pele jakong mate haladak warsai pinon posela ke tok dolo lapen la chota kali ile tum long le phelang jakong antai tum sik sidul long pilu tang de nili tum sim misinterpretation ma nali tum sim misinterpretation lo non law teng pelang dam na autonomy konalo tum kelong cheng jakong nang tum
labang so aja kong je pherang non pukona lokilong cengge ele tum council pensi tum phanja kong nang pilo hala bang nangli chini pameni council pensi tum law making aja kong mate aron kacheslam aja kong council pensi tum phan barsai nang pi lake hala 6 schedule along nangli porhi pe melo tang te hala dak thelong po lapen manghunang nei pinang anatum aphan alang li tum si non mis interpretation alam than bom constitution long ke tok abe ladake ke be ke chetum nang dodun long le lason ke tok abe pu lasilang pame tha pu ni legi pudam pu bangke lapen nomor plia bangke la lo ni legi pudam kang tung autonomous state pu tum constitution long koson si ki jok dun long pop hala bang ta nang li chini paminang lang ilitum council Karbianglong aprang ke Karbianglong district council pulo KDC pulo apia bang otonomi itum phan long thumuchot si Karbianglong autonomous council punang pilu autonomous autonomy ko pilo meaning ke autonomy autonomous pote self rule pulo emethang pensi tum cacari po council labang so autonomy autonomous pulitum phan constitution men jako nang pi jera join se pili article 244A lake 6 schedule athaksi itum ki munji halabang nang itum chini pame nei labang enele itum jung le itum autonomous state puli tum hala constitution long Indian constitution long ki jok long kali la lasi nang itum si rada phan ki pamang hu labang ke lapen pinangan alang tum ako rat phan than thulo jiai ka thara tum ke lake dispur pensi halada ke be ke chetum alam si karju lasila tum ke sidulam ta melo autonomous state nang nelo posalang lit kitu tang de non charju thuna nele tum ke be ke che aso atum phan inglong aso kali da tum phan si do nang nelo posi ke be ke che tum men thanang po posi ni tum high court ta case bilam lo kante amen at hanang ji 6 schedule ateng pen andeng ping koy ateng panel tum ke labda ke inglong aso tum si dolong na dolong chonang ji punil tum ke klar dak pen pulo kente la pipo si SDC asongya potom buji chini ne delo alang tum si nona bange ka chini nelo itu alang tum pulo kaita 6 schedule ke dordelo cho dordelo autonomous state si nang pupu ante autonomous state long le aprang ke be ke che tum jong se Karbianglong long nang lut pak pulo tang te mo hemprek ki hangin autonomous state punang hang dunja bang tabe jaji lasi ilitum autonomous state long le aprang tame ilitum ehem bari eme thangalong le eme thangalong ri bang ke tum jingkai kling matik ke be ke che tum han pawang bade nai non itum autonomous state hang bom lo lapen APHLC tum autonomous state hang he pu komen tu lo kaning je ke nile tum ke autonomous state ke lake aphi alam lo separate state phananta le tum ke ready lo alang tum sila ke mis representation public along labang ke nili tum kali lasi non nili tum hemprek chang bom lo 6 schedule ateng pen ke be ke che tum phan toy nang ji dak eli tum along ri pen tum phan tharle nang ji pu eli tum 6 schedule pen se tum pulu lasi rat atu manghudu nang nelo la pen nili tum hanang pu juno da asondo APHLC asong tum la non chon prapu nangli tum si chon pro ma APHLC tum si chon pro lo kidam tang Karbianglong autonomous council aki ligahut a result tum chilangam sina nili tum ka cheparo ka thek pik po phan kali setame nangli tum phan ke 15 years ningkan krep ho SDC phan Karbianglong aral tum varsai PLO nang pa hai lo nangli tum ta un eddan lo APHLC non nili tum hai hela nangli tum han varsai ke nang PLO nangli tum thek thedelo MOU an sinali tum jut kok lo labang nali tum cemat hadam tha nele tum ke non si chesong bom lang council tum cari rong lelang lahen lo lapen nele tum han chon pro punang pu ke a vote le tum chela khadam lo pate nele tum APHLC atum ke kedam tang Karbianglong autonomous council election long 98,000 plus a vote ni tum long nang le tum kopan lo ke long ke 16,000 proma nangli tum si chon lo labang ke nangli tum lam kaning jeta sabso labang RDCP che tha pusini li nangli tum ban chuning ridut nili tum kilang selet puphan kali tame non apor nili tum constitution ateng si
nel tum than pon bom lo lapen ke thek ka chikrong APHLC sonja tum ke jaya ka thar dong ke ne tum si thek lab lo pu ne tum comment tu si ki pulo nel tum si thek chot pu ke thek ka tum dok pilang kar biang long adet kapre ka tum intellectual tum dolang tang de intellectual tum claim ke derlo pulon ne tum ka chini tum da claim nang kok pola ke ma kalima oh rada phani tum mek pa prang nang kok ji lain lo nel tum lasi la bangke non rada tum mang hunang ne APHLC tum ke hempre kang he to are an ki luma 1969 ningkan prang gitu APHLC tum prang itum hanang ke Japon tum non ka bangawelo alang tum pena jok si kache song pensi article 244A ke 1969 aningkan constitution long piludun choklo lasi puparalam kali autonomous state demand committee pu amen kache long ita pudamlo pulotang te lake hala 1969 autonomous state pu pilut pon chok pensi non alang litum ta amen kachelong ta hai pu pusini lima thada kali te 1969 aning kan jong si autonomous state provision mate 244A pu bharat chari ron lo along bipon pediat posante alang litum apini ani ke autonomous state demand committee pu ta che toklong de ta hai ma pusini li kachini da lasi rata tum don marli tum itum amang hudunang nelo ele tum non APHLC nilitum cobai be positame ni tumhan ning ke thave cobai polata constitution do langnon hala 6 schedule do Indian constitution do hala da ko piloma ke tok tum langlote theklong poke kalima kalang di kamang hunai ke ko pilo lake lasi constitution ateng se nilitum than bo lasi alang litum phan nili ki pukang tung mang ke la hello nang litum da jong si khe phanar jap thip polatang te 6 schedule ateng pen ke be ke che atuma phan amening thanai puan maga ningje da khai nei athe alang tum da regional party loke nili pura ding tungte setame non bangke hemprek chang bom hut setame itum hemle itum chepar pong pa mete ing hap itum cheselam pa mete kebe ke che tum nang lutpo itum ma hormu hotar ke hupon pokente lasi ile tum ala non 6 sidula teng pensi tum cingkai hetsi ile tum autonomous state tai tum longonji lain lo nilihin pen paklang